بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالبرهان والمعجزات. صلوات الله وسلامه على نبينا وحبيبنا وسيدنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Dehellu amban kapangurungku ine ne la'i bang ine, diyalem 5 minit atawakan pa'ekka-ekkate ne taman 10 minit. Tukbalku dahu' si ka'am kēmon lella pa dende, makana pa bahi' iye ne salam, iye ne lapal pagkilalehante bi me' bangsa muslimin, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manjari tukbalte bi in pagsalam sukulin tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, si ni'mat pangindam pangurung we' ne si kite bi dangan pa dangan, ga' niya' maka'itungne duk ga' niya' makabistane. Wa adapun iye ne ni'mat pangurung, pangindam we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga' hep niya' pakune si kite bi ine bang ine, hal supaya in ni'mat iyan pinagtamba-manamba we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bat malengkannen iye ne sa miya'an bang manusiya'in magsukul, sampurna pagsukul ga' niya' dapat iye ne ni'mat pangurung pangindam we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si iye pinagtamba-manamba we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari bang itu'en pinagtep-tep, bisan ne pitu ga'i bissara si sangem itu'en, sa' bilang dambuwa' pagta'at kuwe' si dambuwa' gurute bi mahamuliya kuwe' Katon Malik. Pegge' pa'inte tiya' tu'u me' keguruhanten bi du bu Juma'at miya'an, na kuwe' istel me' kami du iyan duwangan, pa'inte ma tapituhin. Sa' bilang pegge' hatu ku si mana iyan ga'i ne tu'u, hatu ku tu'en pa'inte piyu ne hap lahat te, mule' lahat. Mabaya' hadja ku bissarane pegge' bulan sin Ramadan tu. Kuwe' ne tabissara Katon Malik miya'an panagna'annen rahma. Si keduwenen amban 11 iye ne magfirah. Alhasil ka'ampunan. Ase' pinaturun we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala diyalem amban 1 taman si 10 bulan sin Ramadan. Duk amban si 11 taman 20 iye ne sa miya'an rahmat, iye ne magfirah pinangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala si iye ne diyalem 10 ellew iyan. Tu'u tilewin, pegge' ka'ampunan. Ine kēmon manusiya' sa miya'an lamud si itu'en, pegge' pinaturun we' ne. Atawakan niya' pe sa miya'an amban me' manusiya' palabey hadja Ramadanin. Ga' inampun we' ne, ga' inampun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusehannen, sali' du, iye ne duse diki' atawakan hadje, atawakan duse tapuk atawakan tampal. Kalla. Iye ne sa miya'an pardusehan sin manusiya' pinaturun we' ne iye ne sa miya'an ka'ampunannen, magfirah, si sine-sine mabaya' ngandawhat. Iye ne sa miya'an ka'ampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil iye ne me' manusiya' ga'i, iye ne sa miya'an mabaya' sin ka'ampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, palabey hadja sin bulan Ramadanin. Hangkan niya' dambuwa' hadis, iye ne, bima ma'na hadis, sin ma'na, sin maksud sin hadis ley, salugi'-lugi' ne in manusiya' ta'abut we' ne bulan Ramadanin, falam yughfar lah. Ta'abut we' ne bulan Ramadanin, bulan pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala ase'nen. Pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'ampunannen, sa' falam yughfar lah. Ga' inampun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusehannen sali' du duse hadje atawa kan duse diki'. Manjari tu si bulan Ramadan, duk si hāti kuwe'itu, amban 12 bang 13 ke kuwe'itu sin bulan Ramadan. Alhasil iye ne magfirah, ka'ampunan. Na bu tu'u si inin ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'inne, "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha." Itu je kite ayat pasalan pagtawbat, pasalan bang kuwe' ingge ta'eddo' we' te, iye ne magfirah, ka'ampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mole' sin bulan Ramadanin, inampun in duseten, sali' du duse hadje, duk duse diki', duk duse tampal atawa kan tapu'. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala kulang maglabi, sin maksud sin iye ne ayat, "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha." O ka'am me' a'a tege iman, tege pamaratsaya, tege pagsarenda tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubu ilallahi tawbatan nasuha. Magtawbat ka'am, balik ka'am tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne in pagbalik atawa kan in pagtawbat sampulna' pagtawbat. Pegge' in manusiya'in kite tu asal inakahan kite bang alennen manusiya' magkamali, ngasuwa' duse, lu ne ke duse hadje atawa kan diki', na sahāp-hāp amban kite maku ka'ampunan tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tu'u kuwe'itu diyalem bulan sin Ramadan, iye ne diyalem pa'inte 10 ellew ininen, pinaturun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in ka'ampunannen, mura-murahan bang pa'in kite bi pinalamud we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne mole' sin Ramadanin, inampun we' ne pardusehanten bi, sali' du duse tampal duk tapu', duk duse hadje atawa kan duse diki'. Ubus, niya' ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa'inne, bang iye ne ubus sinabbut we' Allah Subhanahu wa Ta'ala sin panagna'an saphalen, Suratul Furqan si akhir sapha. Iye ne kēmon hininang me' duse, bang makahinang manusiya'in, sōng ilayapan diyalem api narka' jahannam. Bang makahinang duse in manusiya'in, iye ne duse lamud amban iye magtabiya' pa'inte zina atawa kan mapatey, iye ne ga' niya' sababne, du'un hāp, atawa kan ine-ine ne la'i ginisan sin duse, sine-sine ngahinangne iyan, sōng iyan ilabo' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala diyalem api narka' jahannam, wal iyadhu billah. Sa' tu'u si tu'en, payamante bi in ase' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ase' sin Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Sinunu'an we' ne in ayat ley. Pegge' tu'u si Suratus Shura, niya' ayat tabasakun sin miya'an, "Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'at." Allah Subhanahu wa Ta'ala nayima' iye ne bang manusiya'in magtawbat tudju iye. Ga' tu binissara we' subey ne hadja tinayima'in duse diki'. Ga' ne hadja tu binissara we' subey ne hadja tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala duse tampal atawa kan tapu'. Sa' alennen duse, "Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'at." Duk ina'ap we' ne. Iyan, na si sine-sine isab iyan mabaya'. Iye ne sa miya'an magpa'ampun balik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus si surat iye ne dehellu tasabbutku miya'an, duma'in hadja hat-hat sa miya'an inampun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kew makahinang duse, bu kew magpa'ampun tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu ne ke duse diki', lu ne ke duse hadje, inampun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus, la'i si ayat ley, duma'in hadja hat-hat inampun, mina'ap we' Allah Subhanahu wa Ta'ala iye ne kikahinangnu. Buwat malaingkannen pa'in Allahu Ta'ala, "Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat." Allahu Akbar. Tu'u payamanu bi iye ne rahmat, ase' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala si kite bi. Si sine-sine mabaya' maku ka'ampunan. Mabaya' magtawbat balik tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne bakas makahinang la'at. Sali' du iye ne la'at hinang ga'i kasumutan we' manusiya' labi du ba'nen ga'i kinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa'in Allah Ta'ala pegge' me' a'a iyan sōng siye ne ilayapan diyalem api narka' jahannam. Pegge' siye magtawbat, illa bat malingkannen pa'inne, man taba, sine-sine magtawbat sampurna' pagtawbatne. Iye ne amban me' surut sin tawbat. Asal ga'i ne kew balik si hinang iyan, duk iye ne sampurna' pagtawbatnu ley. Sin pa'inte al-azam. Iye ne subey kew pa'inte ga'i ne balik-balikannu iyan duk iye ne pa'inte al-iqla', duk iye ne subey iyan pa'inte ambanannu ne, iye ne duse ley atawa kan hinang pa'inte tinawbatannu ley. Dambuwa' iye ne amban me' surut sin tawbat. Ubus, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa man taba wa amana, bu ne pa'inne iye ne me' a'a magtawbat tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala sampurna' pagtawbatden, ubus wa amana, duk magparatsaya siye, magkahagad siye, wa amila amalan salihan. Duk maghinang siye hinang makasulut. Hinang kinabaya'an me' manusiya', labi du ba'nen hinang iye ne sa miya'an kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ine hinang, iye ne sa miya'an sinumpatan we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye ne me' bakas maghinang, iye ne sa miya'an ga'i kinabaya'an, iye ne ma'asiyat, iye ne ga'i kinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu ne balik magtawbat, bu magparatsaya, ubus maghinang hinang makasulut, hinang kinabaya'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Iye ne kala'atan bakas hininangde ley, ginanti'an we' Allah Subhanahu wa Ta'ala kahāpan. Na iyan, wa kana Allahu ghafuran rahima, duk keniya'an Allah Subhanahu wa Ta'alahin, iye ne sa miya'an sangat ngampun, sangat ma'ase. Na iyan ne pungtina'i si agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwe'itu diyalem pa'inte 10 bulan, iye ne sin Ramadan, 12, na sa'ut-sa'utante bi iye ne ellew itu'en atawakan bulan itu'en, magpa'ampun kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegge' da'a kew missara pa'innu ga' du ku magjizina magtabiya' sa. Ine tinawbatankun ga' du ku sa miya'an nangkew. Ine tinawbatankun ga' du ku maghinang miya'an-miya'an. Da'a pegge' essebun, si ga'i ngasuwa' duse tangannun, kuwe' ngasuwa' duse bettisnun. Si ga'i ngasuwa' duse bettisnun, kuwe' ngasuwa' duse taingenun. Si ga'i ngasuwa' duse taingenun, kuwe' ngasuwa' duse matanun. Si ga'i ngasuwa' duse ine-ine anggota, iye ne sa miya'an behenun, kuwe' ngasuwa' duse iye ne anggota barannun tu. Hangkan kawajiban pa'inte si kite bi, pilmi, iye ne sa miya'an cekte bi, in baranten bi, duk subey pilmi pa'inte kite maku ka'ampunan tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala, men mura-murahan, kuwe' me' iyan du banta' pa'inte tapangurungku si ka'amin, men bang pa'in isab in bulan Ramadan tu mole' duk pa'inte inampun we' Allah Subhanahu wa Ta'ala paldusehanten bi, sali' du paldusehan hadje duk diki', duk sali' du paldusehan pa'inte tampal tapuk, mura-murahan, iyan tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in puwaseten bi, duk mura-murahan tinayima' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala in tawbatten bi, duk mura-murahan bang pa'in isab pinagbarkat si kite bi, iye ne ka'ellumten bi amban dunya labi luban tekka si ellew ahirat, duk bang pa'in kēmon kakahinangte bi, iye ne amal ibadat, iye ne kajugtu'an we' te bi tu'u si bulak dunya, bang pa'in kadawhat we' te bi, katekkahan we' te bi tekka si ellew ahirat, pagpuwas billahi maku ku ma'ap si ka'am, labi luban magpa'ampun kite bi tudju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.